Wih, yang gini. Eh, ada tadi baju kéné oranye tadi. Nyén? Alit. Baju oranye itu? Béh. Oh, durénné misi tahanan. Cici. Cici kudu coba ini. Noh, nih, kok. Woi, Lit. Woi. Apa cici? Baju oranye di. Ini mungkin kena ada panggilan ini. Panggilan apa? Mungkin. Kasus itu? Oh. Mimi dari tahanan nih. Oh. Ini kena. Bisa bang nih. Oh, secara ini. Wih, gini yang abu buang mantap, men. Abu buang tuh nak biasa makejang abu buang, men, gitu ya. Jadi akhirnya juga ini bisa ngapa kamera ada juga apa gini, sorry, Ju. Akhirnya ninggalin di sosial, di galak, di sing cara pertama di ini, di bapak ini dia. Oh, kasar ya nih bapak ini. Mungkin aja ibu kade. Kejang, wim kejang nawang dadene yu. Ini kejang ngai nang konten. Bang Kiki kuni aki gaé nang konten uni. Bang Kiki uni gaé nang konten kuni. Dia nak gitu. Anak masyarakat tuh napang kéné si tahu sih yo. Iyalah. Pang rake nganang konten kan pang sing ada ben nak kidung gitu. Pang sing nak kidung ben cara cai. Nah, selamat ya mau gitu, gini beristirahat. Sing gitu. Wih, gini dia jadi istirahat. Ini negak lu ya. Pon bayu ini cai, dak kena ini cai. Ih, apa tas tadi? Bang, lu jangan dikena ai awak ibu. Yang ngidang jemuang lu ane. Misi baju menakin itu nyana di tengah ruangan ini bulker ngidang mulih biasa. Itu jasane itu ake sinten soalnya ngasanin di tengah ruangan itu. Itu ake masih sinten ngasanin. Makanya pang tai ngasanin ake kemu jani gitu. Wih, nangtang. Nangtang. Itu nangtang nih, mencet tai ngasanin. Sudah. Penasaran? Itu, Bu, yang ngidang situ, Bu. Ini naon cek penasaran, meh barengin ake kemu gitu maksudnya. Hei, semanang runguang, Bu. Jebol namanya yo. Pangna ake cai. Bempangenan. Nih kena sing jalanin jalan. Eh, ngomong jalan. Makane yen dadi ban, be. Ngalih demenan tuh anake pada-pada cinta, Lit. Ngalih cewek tuh pang pada-pada cinta, pang pada-pada klik hatine. Itu memaksud cara gitu, Cai. Akhirnya kini betebukin, be. Oh. Adi aku orang memaksud, nah aki dilecehkan. Ini wo, itu den dot kuat gati ya. Nu, ini masih kekeh. Kekeh. Borang jan. Memang jajan, akhirnya pedalem, Cai, Lit. Sebenarnya akhirnya pedalem masih, Cai, gubu bagus. Oh, bajang. Bajang. Asa nangé yang ngalih tunangan aki pang pada-pada sehati itu sing kewasan. Ijo, jo, kalu kan. Coba cina ngalih aki sama-sama cinta. Sing nepukin gini, Lit. Yo, aki bang. Maka cocok cara munyin cine, nak makejang abebuang, makejang abebuang, tapi alih aki pang pada-pada cinta gitu. Pang sehati gitu, Lit. Pada tempatnya berarti aki harus buang itu. Maksudnya pada tempatnya. Aki berarti pelih waktu jani melestari. Iyalah, makanya nepukin unduk kayak gini, ulian pelih lah nepukin unduk kayak gini. Nah, ben manian, yen dadi ban. Oh, ngalih tunangan tuh anake pang seken-seken cinta gitu. Sing kagén nak aki gini, Bu, karena buang tuh adalah warisan leluhur. Kagén nak aki dadi kemu mai ngabu buang gitu loh. Aki kan melestarikan buang dia. Men contohnya yang kita ngabu buang, apa kadang? Bepeliang aja. Orange sih, Bu, cai bajune. Ah, untuk deh baluna. Kalau kan sing tepuk. Wih, bisa selamat, men, wih. Cik ini cara jajagin aki ditu. Ya, semoga sukses, Lit. Polres, ah. Semoga sukses. Semangat, Lit. Tahu lu deh. Kah, macam apa? Pang wong lu. Terus awak kita nang konten. Pang wong dik subuh lagi. Antet betul. Wih. Semangat di misi ke perpisahan gini. Doakan. Wih. Ini kalian, Bu. Kija. Bener tuh balung udah. Dagang lah. Aja anu. Ini sih.